Tuhandreni omvera kuna kuli wonse amene mukuonera pano pa Times 360 tili kuno ku Korean Gardens kumene kuli a press briefing imene akutipasira ndi abungwe limene la CDD komanso ma organizations ena civil society network. So mauno muli ndine Grace ali nafe makawa tini tikhalire limodzi posachedwa pompano tikhala tikuyamba press briefing yathu kusogoloku kuli executive director CDD amene ali Sylvester Namiwa komanso sali okha aliso ndi mamembala ena ochokera mu organizations osiyanasiyana civil society network.
michezo Times, Zodiac, komanso Luntha, komanso wireless yanu ya Zodiac. Timathokoza atolankhani kuti tikapita yani kumapezeka kulilongo kumachitika zambiri komanso lero ndi tsiku lachiwiri mukanasankha kuti mukhale ndi manja anu koma kuti mwasankha kuti mubwere pano ife tathokoza kwambiri. Allow me to welcome you all to this press briefing this morning. So we don't take your presence for granted. Also in the same vein, allow me to welcome those that are following us on Luntha Television, Luntha Online, Zodiac Online, and Times. We sincerely appreciate that every time when you hear that CDED is convening a press, you're always there, despite the fact that you're on the seat of government, it's a busy place. More importantly, today happens to be a holiday, but you decided to avail yourself. Thank you very much. Without much ado, we are a God-fearing nation. Allow me to invite a volunteer to bless this gathering with a word of prayer. But before I do that, let me sincerely apologize. We are supposed to start at 8:30, but due to circumstances beyond our control, we have dragged on. But here we are starting. Can I invite a volunteer to bless this presser with a word of prayer? A volunteer, please. Zikomo kwambiri chifukwa cha pemphero limenelo. Ngakhale kunjako zimadziwika kuti ndi msonkhano wa CDED, koma si msonkhano wa CDED yokha. Lero lino ndili kukumwe la mabungwe oyima pawokha, mabungwe omwe si aboma amene abwera pamodzi. Ndimwe aona amene takhaliramo kuti ndakhala kumbali ntchito yanga ndiongoonetsetsa kuti zonse zilongosoke pano. Pa Chingerezi amanena kuti director of ceremonies. Mkulu wa zochitika lero ndi amene wakhala pakati apo, ameneyo ndi Comrade Komezani Nkhoma. Mkulu ameneyo ndi mkulu wa bungwe la CDED chigawo cha kumpoto, national regional coordinator CDED Northern Region. So is the one calling the shots this morning. Komabe sikuti aliwoka mungatanena ndiyeno timafuna tipereke mwayi kwa wina aliyense amene ali kuno kuti atchule dzina lake. Ndiyamba ine amanena kuti Fumbi ndiwe mwini. Ine dzina langa ndi Sylvester Namiwa, mkulu wa bungwe la CDED. Ndiye tizipasirana mpaka natipite tikafike kumapetoko. Ine dzina langa ndi Francis Mazinga, mkulu wa bungwe la Citizen League. Ine dzina langa ndi Nyanyuwe Soko, kuchokera ku CDED. Dzina langa ine Luciano Miyala, mkulu wa bungwe la Nchinji Youth Allied. Zainabu Hassan, Hussein Citizen. Omega 6 CDED. popeza kuti mwatiziwa kusogolo kuno timaganiza kuti chikhala chofunikira kunena kuti tikuziweni kumene konso. Zikomo kwambiri.
Joseph Maziti kutoka Capital FM. Zikomo kwambiri popeza kuti taziwana musaoneka kuti mphepo imene ikuchita kudusa muno ndi yachibale. Ndimafuna ndipereke zinthu zitatu tisanayambe zokambirana zikuluzikulu zimene tabwerera. Tili ndi chikalata chimene tasayinira tonse amene tili kuno kuphatikizaponso mabungwe ena amene muno mulibe koma akugwirizana nazo zimene tikuyankhula pano. Chikalata chimenecho awerenga Comrade Gomezani Ankhoma ndiye chomwecho achiwerenga Nyanyiwe Soko muchichewa. Koma ndisanatere pali zinthu zitatu zimene ndimafuna ndilengeze pano. Ndinene kuti nkhani ya ngozi ya kuchikangawa Amalawi ndiye tinayo chidwi ndipo tikudikira andi kumeneko mukamakambisana muonesese kuti zokambirana zonse zichitike poyera. Amalawi afuna amve, Amalawi ali mayankho. Nkhani imene jasizatha kufikira chilungamo chitaoneka ndimafuna ndinene chimenecho. Chinthu chachiwiri nchonena kuti kuli nkhani imene inachitika kuchikwawa kudyeratu nkhani yokhuza Presken nduna azamalimidwe anapita kumeneko mai Rosa Mbirizi komanso nthawi imeneyo anduna azachilengedwe anali Gangata kumeneko adapereka fine adatseka company ya Presken. Nde zikulanga kuti nkhani yoti anthu ajalandire compensation yalowa yamba kulowa zitopotopo. Ndimafuna ndikupempheni anthu andale nkhani imene musayilowerere musasokoneze. Anthu akuchikwawa kudyeratu avutika ndi dosi kwa zaka 20 nthawi yakwana kuti nkhani jaithe. Ndiye zikuoneka kuti pala anthu ena andale mufuna nkhani jamuyilowerere. Mafumunso mutithandize kuti anthu anu athandizidwe, musakhale mbali yoti mupondereze anthu. Timafuna tisanayambe zokambirana zathu tilengeze kutero. Zikomo kwambiri bwalo nosilanga popeza kuti tadziwana ndimafuna ndipereke bwaloli kwa Comrade Gomezani Ankhoma. Is going to read us the statement, a joint statement that is in English. Thereafter Comrade Nyanyiwe Soko is going to read the same or an equivalent in vernacular Chichewa. Thank you very much. Over to you, Comrade Gomezani. Thank you so much, Comrade Namiwa, for the kind moderation of this function. I'll go straight to the reading of the statement. Center for Democracy and Economic Development Initiative stated press statement. Lilongwe, Friday 1 May 2026. Let that benefit Malawians, not unscrupulous business persons. The undersigned civil society organizations, namely the Center for Democracy and Economic Development Initiative seeded, the Mzuzu Youth Caucus, Drug Fight Malawi, the Citizen League, and Youth Alive Mchinji, and other well-meaning concerned citizens have welcomed the Malawi Revenue Authority's MRA transition from electronic physical device to electronic invoicing system, EIS, for invoicing value-added tax, VAT. While welcoming the revenue collectors' progressive and bold decision, we challenge Malawians to stop celebrating some quarters of the society that are being bankrolled by business people to resist the rolling out of the new invoicing system. At the very onset, it should be clearly explained and understood that the EIS is not a new tax, as it is being clandestinely presented by some business operators. This is simply an invoicing system that is internet-based
And apart from the issuance of invoices, it eases compliance, including real-time invoicing, and assures accurate reporting that reduces paperwork and curbs human error. No wonder those that have skinned Malawians alive through unfair trading practices under declaration of VAT and are at the center of exploiting and suspecting Malawian workers are mobilizing and financing those they rob to protest and broke the transition to a more reliable invoicing system. Their unpatriotic and selfish acts are thinly veiled in the guise that Malawians are an overtaxed population. Thus far, it should be stated in plain and simple language that by supporting the EIS, we are not in any way. By supporting, let me come again to that. By supporting the EIS, we, the organizations that are in front here, by supporting the EIS, we are not in any way supporting punitive taxes that hurt the very same people any government is supposed to protect in the first place. Rather, we are merely asking Malawians to open their eyes to the unscrupulous traders that use what are supposed to be proceeds from VAT to buy pushy cars. Mind you, these are funds that were supposed to be collected by MRA and deposited to account number 1 for improved health delivery services, public infrastructure, and salaries for civil servants. Today, these heartless business people are shedding crocodile tears and at the same time fooling Malawians. The undersigned would also like to seize this opportunity to remind the general public that the Taxation Act is clear, that houses that are constructed for business purposes are supposed to tax currently at 15%. In the spirit of transparency and accountability, Malawians ought to be reminded that a good citizen must pay tax and also report those that evade tax or underdeclare their goods in attempts to maximize their profits. It is shocking to learn that Malawians, especially those working for our brothers of Asian origin, knowingly aid and abet tax evasion. On top of the exploitative nature of their work on one hand, while on the other hand, communities in some border districts are catalysts of smuggling. Apart from revenue loss, smuggling also means exporting jobs. But it is disheartening to note that some MRA and political elites, including some officers from law enforcement agencies, are at the center of aiding smuggling and tax evasion. In view of the above, we, the undersigned, hereby challenge the citizenry to demand transparency and accountability in the use of our hard-earned taxes. Last but not the least, we demand an immediate review of some laws that seem to protect criminals who mercilessly loot and plunder public resources. We are fully covered by the tax confidentiality. In the same vein, we demand MRA to update the nation on the progress of the long overdue alleged 16 billion Mapeto tax evasion case. It's really been long overdue. We demand, an update from MRA on this case. MRA must help Malawians find a closure to this high-profile case, money that could have helped government to meaningfully provide Malawians essential services in health, education, agriculture, and others. This marks the end of the statement, and
It's been signed by Commerce Western Army, or the Executive Director, Commercial Nkoma. Mzuzu Youth Caucus, also the Northern Region Coordinator for SEDED, Nations Akeyu, Drug Fight, Malawi, Francis Mazinga, Citizen League, Luciano Milana, Youth Alive, Nyanyiwe Soko, Concerned Citizen, Zainab Hassan, Concerned Citizen, Omega Tsiku, Concerned Citizen, Aina Fendanga, Concerned Citizen, Rose Sten, Concerned Citizen, Priska Chitenga, Concerned Citizen, Francis Poga, Concerned Citizen, Ellen Osman, Concerned Citizen, and Rafael Saudi, Concerned Citizen. Thank you. At this particular time, Nyanyiwe Soko, would you do the same in Chichewa? Thank you so much. zikomo kwambiri Gwemezekani Nkhoma. Lilongwe lachisanu pa 1 May 2026. Lolani VAT ipindulira Amalawi osati ochita malonda osakhulupirika. Ife amabungwe a SEDED, Mzuzu Youth Caucus, Drug Fight Malawi, Citizen League, Youth Alive Inchinji, komanso nzika zonse zofunira dziko lawo zabwino, talandira kusintha komwe bungwe la MRA layika pa njira zotolera msonkho wa value added tax kuchoka ku electronic fiscal devices kupita ku electronic invoice system. Ngakhale talandira ganizo la MRA tikufuna kupempha Amalawi ena kuti asiye kuombera m'manja magulu ena a anthu omwe apatsidwa ndalama ndi ochita malonda ena kuti atsutsane ndi kukhazikitsidwa kwa dongosolo latsopanoli. Poyamba, anthu akuyenera kudziwa kuti EIS si msonkho watsopano monga momwe ochita mabizinesi ena akunenera. Iyi ndi njira yongolemba ma-invoice yomwe imagwiritsa ntchito intaneti, ndipo kupatula kupereka ma-invoice imathandizira kuti pakhale kutsatira malamulo operekera msonkho, komanso imapereka malipoti olondola ndi kuchepetsa zolakwa zina zomwe zakhala zikuchitika potolera msonkho wa VAT. Ndizosadabwitsa kuti anthu amene akhala akubera Amalawi kudzera mu kuchita mabizinesi osalungama, kubisa VAT komanso kupondereza antchito ndi omwe akupereka ndalama kwa anthu ena kulimbikitsa zionetsero kuti alepheretse kukhazikitsidwa kwa dongosolo labwinoli. Khalidwe lawo losakonda dzikoli likuwapangitsa anthu kuyamba kuganiza kuti kamba ka njirayi adzidulidwa msonkho mopitirira muyezo. Pofika pano tikuyenera kudziwa kuti kuvomereza njira ya EIS sikukutanthauza kuti tikuvomereza misonkho yochuluka yomwe boma layika pa mitu ya anthu omwe limayenera kuwateteza. M'malo mwake tikufuna Amalawi atsegule maso awo ndi kuona amalonda osakhulupirika omwe amagwiritsa ntchito ndalama zomwe ziyenera kukhala msonkho wa VAT kugulira magalimoto apamwamba. Dziwani kuti izi ndi ndalama zomwe MRA imayenera kutolera ndi kuyikidwa ku thumba la boma kuti zithandizire ntchito zachitukuko. Pano amalonda opanda umunthuwa akukhetsa misozi, ndipo nthawi yomweyo akufuna apusitse Amalawi pomanena kuti njirayi siyabwino. Ife mabungwe omwe siyaboma tikukumbutsanso Amalawi kuti lamulo likunena momveka bwino kuti nyumba zomwe zimamangidwa pa zifukwa za bizinesi ziyenera kumalipira msonkho omwe pakadali pano uli pa 15%. Polimbikitsa kuchita zinthu poyera, Amalawi ayenera kukumbutsidwa kuti nzika yabwino iyenera kulipira msonkho, komanso kuneneza anthu omwe akuzemba kupereka msonkho kapena omwe saulula katundu wawo mokwanira pofuna kupeza phindu lochuluka pa katundu wawo. Ndizodabwitsa kuti Amalawi makamaka
omwe amagwira ntchito kwa amwenye mwadala amathandizira anthuwa kuzemba kupereka msonkho pomwe mbali inanso anthu omwe ali m'madera omwe ali m'malire ndi mayiko ena amathandizira kuzembetsa katundu kuti asadulidwe msonkho. kupatula kutaya ndalama kuzembetsa katundu kumatanthauzanso kutumiza kunja ntchito zomwe zimayenera kugwiridwa ndi amalawi. Koma nzomvetsa isoni kuona kuti akuluakulu ena ku bungwe la MRA andale ena komanso akuluakulu ena ochokera ku nthambi zachitetezo ndi omwe akutsogolera khalidwe lozemba kupereka msonkho komanso kuzembetsa katundu. Poganizira izi, ife amabungwe omwe si aboma tikulimbikitsa nzika kuti zionetsetse kuti pakhale kuchita zinthu poyera pakagwiritsidwe ntchito ka ndalama za misonkho. Pomaliza, tikufuna kuti pakhale kuunikidwanso kwa malamulo ena omwe amateteza zigawenga zomwe zimaba chuma cha boma mopanda chifundo koma zimabisidwa. Momwemonso tikupempha MRA kuti idziwitse dziko lonse za momwe ukuyendera mlandu wa kuzemba kupereka msonkho wa ndalama zokwana 16 biliyoni kwacha ndi kampani ya Mapeto. MRA ikuyenera kupanga zoti mlanduwu ufike kumapeto. Popeza 16 biliyoni kwacha si ndalama zochepa, izi ndi ndalama zomwe zikanathandiza boma kupereka chithandizo chofunika kwa amalawi pa zaumoyo, maphunziro, ulimi ndi zina. Pamene paso ndi pamathero pa chikalatachi, kalatayi yasainidwa ndi mkulu wa SIDED a Sylvester Namiwa, Gomezgani Nkhoma, Mzuzu Youth Kokasi, Nelson Zakeyo, Drug Fight Malawi, Francis Mazinga, Citizen League, Luciano Malili, Youth Alive, Nyanyue Soko, nzika zokhudzidwa ndi Zainab Hassan, nzika zokhudzidwa. Tathokoza kwambiri Nyanyue Soko chifukwa chotiwerengera statement yathu mchichewa. Padali pano mundilole kuti ningoyipanga brief muchitumbuka, just key points. Tili pano mwahuno ise amabungwe au tikuimapateka kulongozeka na SIDED, pali vanyitu va Mzuzu Youth Caucus, vanyitu Youth Alive Mchinji, Citizen League na ma-concerned citizen ya Nandi ise taunjikana pano na wanyake valikuwali uko tikuti yaina MRA mutigwira ntchito iweme kuno kumalawi pakusongesa misonkho mukutolera ndalama zuwa maboda misika umu kwizira malonda kumanambana kuti chalo chithu chino chiute mthazi. So nganthu waimoza yakuonesesa kuti tanthu ise misonkho ikutoleka yokwana kweniso palijo yo wakuchimbira uloyo wakugwentha kupereka msonkho mwiza na ka system aga tikuti EIS, electronic invoicing system. Iyo nkhanikulu kakukhumba kakavwire vina Malawi kuti ka misonkho yawo ingatoleka makolauli kwenso kuti ivavwire umo mabusiness yawo yakendesekera makola. Ninchito iweme chifukwa pali kulinandi ilo lupereka cha misonkho likuchimbira likuzemba. So kwiza kwa system iyi kuti ovwirenge ngachalo kuti titolere misonkho yokwana moti chuma chithu chino chirutire mnthazi. Pachena paapo ni vinthu vakuzizika chomene kuti mayitu va MRA vatipangira kanthu kaweme katovwire kuti chalo chino chitolere misonkho yokwanira kwe kusanga kuti vanyake au njikhalidwe chawo au ninkhalo yawo kugwentha na kuchimbira kupereka misonkho vambakale kulira yaye mukutifyenya yaye mutikola pasingo yaye njiwemeya so tikuti yaina imwe palama nguzi wavera kuzemba misonkho mwahuno mwakoleka ndalamizo mukuchimbira kuti mlikopereka izo zikuonera ziwerere kwa vineko vina Malawi au panyengo la sono wakusambira skulu ni yaulere apo wasambiri nawo apo skuluko kukumbikenge mwina choko vyakulembera na vindu pamunambana kuti masambiro yaulere ndi makola ndama zenesizo izo zipangisenge kuti muvipatala vitu musange mankhwala kweniso pachina pa apo boma kwiza mwa MRA
ndikuti aina uyo yose wakuzenga nyumba na chaulinga chakuti impangire business apa tikuyoya malandlord mwanyake muli na tuma boys quarter, mwanyake muli na nyumba zikulu maflats, mwanyake mna ngomi ndithu ziweme mlilongwe muno, tikuti aina nyengo yakwana kuti namweso muperengenge msonkho kuboma. Iyo ni business ntheula tugomeza kuti uyo yose akupanikiza kuti kupanga business kulikose kukwenera kuti munthu apereke msonkho akwenera kupokerera chiganizo ichi cha kuti boma likwenera kutira msonkho pa nyumba iliyonse iyo ikuzengeka na chaulinga cha kuti mina apange business. So kwa ise ngawa mabungwe tachipulikisa chifukwa nase tukhala nyumba za rent nichenjuweme and ndalama zopereka ku rentiso tikuperekaso ndise ise tukhala nyumba za rent. So ngomeza kuti alandlord vakwenda kupulikisa waka kuti nyumba iliyonse iyo iwo vazenga kuti ivapangire ndalama vakwenera kuti vaperekengeso msonkho kuboma iyo payengo yasono ili pa 15%. Pachanya pa apo tikuyoya kuti ni vinthu so vakuzizika chomene kuti apo vina malavi vakufyenyeka na misonkho ya kupambana vakuti phalira perekani kosangotwanitu va polisi maofficials pange yakuema na ena wanyake vakuvaso pa nthazi kulimbikisa vanthu kuti vazembenge misonkho ni vinthu vakukhoza soni chomene. Bungwe ilo likuvapa nthazi kuchemelezga kuti vanthu vapereke msonkho mbwendo ndilonso linibikisengeso kwiba ni vinthu vakuti nivambulo kukhala makola vivicha. So pachamba apo isengava mabungwe tikupempha MRA kuti pali nkhani iyo ikachitika panyengo ya masinda uko apo vikaganizilika kuti vanyithu va mapeto holdings yes vakazemba msonkho wa 16 billion nkhanira yatu akachete mpaka mauno pano paichecho chikupulikika cha. So tikuti aina nkhani iyi nzama injikulu 16 billion apo ndi kuti tazenga masukulu ya Nandi mvikaya umu apo tikuyoya pano vana kuzumbwa na vula chifukwa tivakusambira pawalo tikuyoya pano magamoto yautondeka kwenda kunthalire uko kuchitipa chifukwa yo tikuli jetala ndalama ngani iyi 16 billion chikulu yauti ingatovwira ise vina malavi kuti chituko chithu chiutire panthazi. So iyi ndiyo nkhani iweme iyo ise tizanayo kuno nga mabungwe mwina chomaliro icho tingayoya kuti vina malavi tikwenda kupanikiza kuti palije chalo icho chingatukuka kwambula msonkho palije malavi uyu kuti atire mnthazi ndi pala ise tupereka msonkho ntchito ikulu iyo ise vina malavi tikwenda kuva nayo njakuonesesa kuti msonkho uchu yo tikupereka uko ugwira ntchito yakuyenerera kuzipatala mankhwala yakusangika vana vithu akusambira makola mumiseu umu mose vikulongosoka vinthu. Iyo ndiyo ni ntchito yonse vina malavi tikwenda kuva nayo kweni kupereka uko tiye ndipereke kweti vakana maso kuti ka thumba ndalama izo tupereka zigwira ntchito ya mtundu uli taonga chomene. Pada pano mundilole kuti ndi apase anzizanga naonso ayankhule kuti wizitatu molingana ndi nkhani mmene ikuyendera. So ndiyambira ukoko wa Zainab Hassan ndi anzanu kuti inunso muyikepo nkomya wanu zomwe kwambiri. Chabwino ndingothirako ndemanga pa nkhani ya kuzemba ndithu misonkho zimene zimachitika kwambiri komanso kupanga smuggling wa katundu wa boma zimene kuti zipereke ndithu misonkho. Ndipereka chitsanzo cha zimene ife takhaso tikuona ndithu kwathu kunchinji kuti ngati anzathu omwe ndi apolisi makamaka kuthandizira kuzembetsa misonkho chifukwa kuli malo kumene kundithu enake timati kumango kumene kumachitika ndithu antchitidwe omwe ndi olola katundu omwe siwovomerezeka kuti uthe kubwera muno kukabweretsa kuno ndithu Malawi kuno kuti usapereke ndithu misonkho. Zimene zitu zimeka chiopsezo ndithu miyoyo ndithu ya anthu ambiri chifukwa zimenezi zimapangitsa kuti tithe kulandira katundu omwe sudayesedwe bwino komanso kukaunikidwa bwinobwino. Kodi zimenezi ndizofunika kwa ifeyo
zakhala zikuchitika kumeneko komanso takhalanso tikuona ndithu enanso moti ndi ogwira ntchito kumeneko kuthandizira kwambiri kuti ankhale ndithu imene yakuzemba misonkho ithe kuchitika. Ife tayeserapo kupanga ripoti ndithu kumabungwe omwe ndi osiyanasiyana kumeneku kuti nawo sathe kuchitapo kanthu koma pena azimaoneka kuti azimachedwa kuti zithe kuyankhidwa. Ifeyo ndi pempho lathu kuti ngati ife ndithu ana Malawi titengepo gawo ndithu lalikulu kwambiri kupanga ripoti nkhani yakuzembetsa ndithu katundu kutenga katundu wakunja bweretsa kuno ndithu kwathu kuno ku Malawi zimene ndi zolakwika. Tikudziwanso kuti pali kagulu kena kamene ndithu ikoko ndikandalama zawo ndithu ndikopanga challenge ndithu dziko mwana azimene zifetu atikhoza kubweretsa ndithu kunoku kusapereka msonkho ndithu uliwonse zimene tidanena kale kuti zikuononga ndithu chitukuko cha dziko lino. Tikupempheniso inunso anzathu atola nkhani kuno tate ndipangenso kafukufuku tione azimene zimachitika kumeneko akunjinji makamaka kumango kumeneko kodi ndifai chani zinthu zikumafika pamenepopo chifukwa chimene zakhala zikuchitika ndithu nthawi yayitali kwambiri zaka zambiri koma sipakuchitikanso chilichonse. Ife ngati bungwe lathu la kumchinji tikunenetsa pano kuti zimene zizi tsopano azipita kumapeto chifukwa ifenso atapanganso njira zathu kuti atipange kabo ndithu anjira zimene zizi kuzembetsa katundu kuchoka kumeneko ku Zambia kubweretsa kuno ku Malawi zimene tanenaka kuti zakhala zikuchitika kwa nthawi itali. Tizabweranso pano ndikukuwuzani zina amwezo zimene feyo tapanga tsopano kukanthawi kamene kuchokera pano mwina mpaka na June. Ndiperekenso kwa nzanga kuti nawo sathaso kuthapanso ndimanga. Nkhani ili pano ndi nkhani ya msonkho. Ndinene kuti akaswiri amene amaziwa zakayankhulidwa amanena kuti there are two things you cannot avoid in life. One, death. Two, tax. Kuti timvane bwino ndinene kuti kulibe ndalama ya boma. Boma lilibe munda. Boma lilibe stolo. Boma kuti ligwire ntchito zake amadalira inu ndi ine. Ntchito zimene timagwira timalipira msonkho. Amene muli pa ntchito mmalipira msonkho uja wa peyi. Amene sitili pa ntchito timapereka misonkho yosiyanasiyana makamaka wa vatiwu tikagula katundu. Malamulo mdziko muno anapereka mphamvu ku bungwe la MRA kuti ndi okhawo amene alovomerezeka kuti azitolera misonkho. MRA ikatolera misonkho amayitenga amapitisa ku account number 1. Kumeneko ndalama zake zimakatuluka kuzera ku nyumba ya malamulo amatchula kuti budget. Ndiyeno nthawi zambiri zimamvetsa chisoni kumayang'ana kumbali anthu akusakaza chuma kumati ndi chaboma. Chuma chija si chaboma. Ndiye panopa popeza boma ililadziwika ndi kubweretsa misonkho ya mphamvu ululu umene uja uzitipasa ife chidwi choyang'anisa kuti ndalama zimene tikupereka tikulira zija zikugwira ntchito yanji. Ndifake tikuyenera kuti tizidana ndikatangale. Chinthu chachitatu nchonena kuti MRA imangouzidwa zofuna kuchita. Zimene amachita zimayendera malamulo. Malamulo amapangidwa ku nyumba ya malamulo. Ndi anthu andale nthawi zina amafuna ziyankhula mosefukira kunena kuti MRA simapanga lamulo. MRA amangouzidwa kuti nyumba iliyonse ya renti pazitoleredwa chani msonkho 15% zimapangidwa ku nyumba ya malamulo. So ndifuna ndinene apa kuti nthawi zambiri anthu andale amapanga zinthu kenaka amabwera azitinamiza azitisokoneza. Chinthu cha namba 4, mdziko muno timakwiyira zinthu zopepera kusiya zinthu zenizeni. Kunjako anthu akudana ndi ndondomeko iyi ya ES andauza anthu kuti meno ndi msonkho si msonkho ndi njira yotolera ndalama. Poyambirira magwisa ntchito ma EDF ndi amatha kuzemba akatolera VAT ija kwa inu. VAT mapereka ndi inu so kugulisa malonda aja. Akatolera VAT kwa inu iwo aja maisunga kumagulira magalimoto kumaoneka ngati mashasha ntawuni. Ndiye lero chifukwa kuti ayikira ndondomeko yoti samaba akaba ndizioneka akukupasani ndalama
kuti muzichita zionesero. Amalawi tisegule maso. Ndinene pano kuti dziko lino ngati likuonongeka chifukwa cha amwenye wagwisa ntchito abale athu kumawuza kuti azizembesa msonkho. Inu mukuziwa ngati dziko likuonongeka fa cha anthu andale, fa amwenyewo amalipira msonkho kwa anthu andale malamulo azilipira ku MRA. Ndifake msamadabwe misonkho ikamabwera yochuluka chifukwa chani? The philosophy ya tax amanena kuti it is better to widen the tax net than to increase per head. So zimene zikuchitika padakali panopa chifukwa chokuti anthu andalewa agwirana m'manja ndi amwenye ndiye akubwera kuti apezebe ndalama boma liyende titani ndifaka kumabweresa malevezi machani zizosaoneka bwino pamwamba pa Malawi. Anthu enieni Malawi muno amene amati azilipira msonkho samalipira msonkho ndi abwenzi yawo anthu andale, ndi abwenzi yawo anthu aku MRA, ndi abwenzi yawo a polisi. Choncho kuti zimene zisinthe tisegule maso athu ndifake tabwera pano lero ndimafuna ndikuwuzeni kuti ku MRA adakhazikisa line yona kuti mukaona munthu akuzembesa kapena kuzemba msonkho kaya ndi wa MRA yo akuthandiza munthu kuzemba msonkho amene ndi criminal report. Kandi wa polisi akuthandiza munthu kuzemba msonkho amene ndi criminal report. Kandi ndi MP kandi minister akuthandiza mwenye kuzemba msonkho ndi criminal amene report. Ndiye namba lake ilipo 672. Ndiye nachita chidwi kuti ndifunse kuti chifukwa chani mnapanga 672. MRA pali M pali R pali A. Ndiye mukayangana pa keypad panupo muyangane pa keypad yanu ya phone yo muona kuti pamene pali 7 ndi pamene pamapezeka pamene pali 6 ndi pamene pali M. Pamene pali 7 ipo ndi pamene pakupezeka R. 2 akumapezeka pamene pali A. Pa keypad panupo ndifaka manena kuti musavutike mungopanga MRA pa phone panupo. Mukalemba MRA pa phone panupo ndiye kuti ipeza kuti kuitana nambala kumeneko. Ikaitana mwapasa ma detail amakupasa nambala ya chinsisi. Akalondoloza akakamugwira munthu uja amakupasa ni chiona maso. Iyi ndi ntchito kupatula pa chiona masopo koma ni ntchito yoti Malawi wina aliyense amene kazigwira. Chifukwa chani ndanena kale kuti palibe cha boma anti ndalama zijatika zisonkhanisa amene amazinjoya ndalamazo ndi omwe wanso amene akuyikira anthu ene kuti kumbuyo kuti asamalipire msonkho. So kulibe dziko limene anthu salipira msonkho. Nimafuna ndipase chisanzo cha ku South Africa. Bora niko ku Malawi kuno. Ku South Africa nzika zimene zimagwira ntchito mayiko ena amalipira be msonkho. Mwachisanzo Malawi ugwira ntchito ku Zambia kuma kuchokera ku South Africa. Pa salary yakoyo ku Zambia akachosapo nawonso wa South Africa amatenga apo kena kake. So nkhani ya misonkho iyi is a lifeline of every government. Koma chipongwe chimachitika kuno chonena kuti anthu amene amayeneka kuti azisonkha zambiri mu basket ija amayikidwa kumbuyo ndi anthu andale. Ndiye ntchito imene kuti uthesa ndinu. Panopa mwina tizimvana fa misonkho ikuwawa. Mene ikuwawa misonkhomo tiyaneka tione kuti ndifuna chani awa angogula gamoto zopuma tikuzidwa kuti forex mulibe koma awa kumagulabe gamoto zopuma forex kumayitenga kuti ndalama zakumazitenga kuti ndinene pano kuti VAT imene malipira ija amwenye wamangoyikhalira ndifake lero alibe manyazi akuti mvira chifundo pamene anthu amene wangakhala anthu amene awagwirira ntchito sama ona ngati anthu. Mafuna kuti timvane pamenepo. Ndiye ngati MRA simukuyikhulupirira 672 kuside diso tindilai ya ulereso 4384. Mukangoyemba 4384 phone igwira kusidedi mutipase mautengawo tikonze zikoli. Ndinene pano kuti ngati Malawi angakonzedwe okonza ndinu ndine aja tina vota aja tikamangoyang'anira zinthu tizivutikabe. Transparency and accountability is a benchmark of every democracy. Ngati sitita chidwi kuti ndalama zimapita kuti tikhala pamozi tikungozungulira pamozi. Anayankhula mu statement ichi kunena kuti Malawi kuno timatengeka ndi zinthu zopanda pachi. Akupereka ndalama amwenyewo kuti muzikapanga matemo kuti muzikana EIS. Sakupereka ndalama kuti tikafunse kuti mlandu wa mapeto uli pati. Tidawuzidwa kuti 16 billion Malawi kwacha. Mlandu umene uli kuti andi mlandu sokhawo. Nimafuna Malawi sopano tisegule maso kuti mziko muno tili ndi malamulo amene akupanga shield criminals. Mwamva zulo kunena kuti banki imakanika kuti ichule anthu amene apindulwa pa pension fund pa malisi ati chifukwa cha lamulo. Kuti sutafusa MRA kunena kuti atiuzeni mlandu wa mapeto uli pati alina kuti a tax confidentiality. Kodi ni malamulo otani amene amungoyikira kumbuyo anthu akuba kusiya Malawi kuti azivutika? What sort of laws are these? Why do we keep such kind of laws? I mean, it's high time we need to interrogate. Tiambe kuyang'anisisa malamulo athu.
tili malamulo ena amene anayikidwa amene akungothandizira kuti Malawi akhale pamoto, tili malamulo amene akungothandizira kuti Malawi azivutika. We cannot have a law that is shielding and protecting criminals that are looting and plunder with no remorse. We can't continue like this. So tabwera pano kunena kuti njira iyi mukamva wina kuti amene watumidwa amene amutumawo safuna kulipira msonkho. Anthu ambiri amene mugwira ntchito mwa mwenye, amene mugwira ntchito mwa Chinese, mwa Nigerian, ntchito yanu mukulakwira dziko lanu. Mukuyikira kumbuyo kuti bwana anu asalipire msonkho koma kupasa ndalama zonyenyeka. Ndalama kuzitenga kupitisa kwawo. Chikhalirecho mufuna kuchipatala mukapeze mankhwala. Sizingatheke ngati boma sili kutolera ndalama zokwanira kuti kuchipatala kukhale mankhwala. Sizingatheke kuti tikhale misewu yabwino chifukwa bomalo awa ma minister, ma MP, wa makansala timalipira ndife ndalama zathu. Ifatina kuti anthu awa asamatitole, anthu awa azitimvesera. Koma pena timayambisa toka. Amalawi timaziyang'anira pansi. Let's wake up. Tisiye kuziyang'anira pansi. Transparency and accountability is the way to go. Chifukwa cha nthawi tinachedwa kale ndikuziwa kuti makomodi ali ndi zambiri zoyankhula koma mundilole tisegule bwaloli for questions. The floor is open. Muzitchula dzina lanu, mupereka funso lanu. Zikomo kwambiri. Okay, tathokoza kwambiri ku Zodiac mwafunsa kuti chifukwa chani inuyo mwabwera pomwe mwina pali anthu ena amene nawonso akususana ndi chimene simesa. Yes, ife system yo tayiona mmene igwira ntchito, taona ubwino wake ndi omwe ndalongosola papawo kulibe uzemba misonkho. Komanso for your own information, system iyi ayipanga ndi Amalawi konkuno ku Malawi. Anyamata athu ndi asikana athu komwe naye kuno ku Malawi timati tili ndi buy Malawi strategy imene ija timaina kuti tizilemekeza ziganizo zimene mwina Amalawi anzathu apanga kuno ku Malawi. So these kinds of systems, they have to be appreciated. Number 2 or number 3, system iyi ithandizaso eni malondawo. For instance, if you want malonda wapanga integrate to this system, as was not could leloli agulisa soya pieces wanga ndani nanga wagulisa panita mazingati azikhala ndi real time information, every transaction imene ingachitike wa malonda azidziwa. Komano, why is this the problem? Why are some people are finding it very difficult to adapt? Nganeke ndiwena kuti anazolowera madulira basi azolowera kunena kuti ngati akupanga business azikhala ndi ma profit onse, azidyera masuku boma, anthu kumalemera boma namasauka, munthu wa business kumayendera magalimoto odula, boma kumalephera kukhala ndi ambulance pa chipatala, boma kumalephera kukhala ndi ira ku chipatala, ana athu a skulu namalephera kuphunzira chifukwa chonena kuti mwina
pa skulupo palibe mablocks okwanira. So anthuwa sakufuna chabe uchimvesesa ndi chinthu chabwino generally. Chifukwa I understand ayemana akhala ndi ma sensitization campaign all this time kufika pomwe tafika pano papa. So ngati munthu akulephera kuchimvesesa ndiye kuti mwina either yes akupanga benefit from the old system or technical know-how yake mwina is very limited. Where is the problem? I think from capital. Where is the problem? Kuti mwina anthu ena azipanga fight against the system. Simet, that's the question, right? The same question, I mean, I'll repeat the same response I gave to Zedu Akunenauti. The problem is that we Malawians tikulephera to adapt to change. That's the problem. Pakati panopa dziko ili technologically maiko, they are using technologically advanced systems. Everywhere we can go. M&A is also supposed to be technologically advanced. Maga pounikira kunena kuti iwowo ntchito yawo ndi yotola msonkho kupanga manage misonkho yathu. Therefore ngati system yawo ili wiki pena pake ndipake ena akutenga up advantage napanga exploit dziko napanga smuggle katundu if the system is weak. But now the introduction of this system yapinja gulu lina la anthu omwe iwowo amapanga benefit from EFDs and other systems amene analiko kumbuyoko. Where is the problem? Anthuwa, they want to continue skinning Malawians alive. That thing must stop. And this thing has stopped even now. Because tunena pa lero ndi pa on May mess. Lero ndi pa on May. System yokuyamba lero. Yayamba lero jonji. Ndot obviously M&A ali ndi real time information yamene misonkho ikuyendera currently. As wamina by today, this is around 10. As waka lero lingatatola 1 billion dot auziwa kale kuti sana yagulisa good by this time. ShopRite yagulisa good by this time. I'm going to do ShopWise, yes. ShopWise yagulisa good this time. Aliyense kayagulisa mondo kwa whatever. As kaunena kuti aima akudziwa nena kuti lero tapanga ndalama mwakuti. Zimene zija zithandiziraso kuti boma lizipanga implement bwino ma budgets awo. Currently tindi deficit yaikulu kwambiri budget yathu ya dziko. Ngati boma lilibe real time information tilephera kukwanilisa masomphenya athu oti mwina dziko lino litukuke. I hope I've responded eloquently to your questions. I don't know if okay. Mongoonjezera pa mafunso amene mnafunsa ndi zimene nzanga komuledi wayankha ndizonena kuti EIS amalawi ndi ochita malonda tikuyenera kuti tiyimvetsetse. EIS sikuti yongopindula chabe ayemwala yokha ayi. System imeneyi ikupinduliraso ngakhale anthu ochita malonda kumene tingwelekeza sana ShopRite Chipiku kulima godi ndi ena akuluakulu mashopu ena ang'onoang'ono. System iyi ndi ya computer. Achotsa system ija yopereka malisiti ija ndi cholinga chonena kuti malisiti amatha kufufutika mukupita kwa nthawi. Mpomwe cha computer sichimafufutika. Kaya mufuna kugula galimoto kunja mutha kugula galimoto mutangokhala pa mpando wanu omwewo transaction nkumatheka palibe munthu amene angakubeleni. Mutha kukhala ku America business yanu nkukhala kuno ku Malawi. Mutha kukhala kuno ku Malawi business yanu nkukhala kunja kwa dziko kaya ku Uganda kuti mutha kumapanga business yanu pa computer mukuona kuti ku business yanga ikuyenda mwakuti madzi ali pa mtengo wakuti komanso chinthu chija chimatha kuonongeka chopereka malisiti chija chimatha kuonongeka. Mpomwe iyi ngati takhala zonena kuti njira iyi ili mafoni mwanu momwemu technology panopa Malawi kupita patsogolo chinthu chakoza ndi mkonkuno ku Malawi monga amene nzanga watani walankhulira. Zikhozotheka zonena kuti mwina inu amazizi foni yanu yazima koma mwana wanu foni yake ikugwira ntchito. System ikhalanso mfoni ya mwana wanu muja onena kuti business yanu isayime ikhalebe kutani ikupitilira. Ndiyeno kwa amene akutsutsa system iyi akungotsutsa mwine choti chinthucho sakuchimvetsetsa kuti chinthucho ndi chani. Kodi chifuna chizilibera kapena chifuna kuti tizitani. Chifukwa ngati muli ndi shop inuyo wogwira ntchito wanu sangakubeleni kuti mudziona kuti okay sopo wazamu anagulitsa muno ndi nyanyiwe.
mpamwenene mwine nyanyuwe akufuna kuba 1000 yachani ya Azamu koma ino muli kunyumba kwanu mudzione kuti Azamu agulitsidwa pantengo 1000 ka 1000 chakuti chimakupatsaniso ma chances onena kuti kaya mufuna kutsitsa zinthu zanu kaya mufuna kukweza zinthu zanu komanso pana ndondomeko jonena kuti amalawi Eugene eni malonda amathopereka mwina Eugene chapachaka iyi ni njira yonena kuti izidulira tu msonkho pompo saliso kuti mwakuti so mukwambia zimene mufuna njezera. Okay. Tatukuza kwambiri. Pasi mafuswani? Mwina ndiongezereso pang'ono awa mazizi ndikuwaziwa amene amafusira mafuso ndiye ndionjezere malinga amene ndikuwaziwira. ndiyambire pamenepo kuti democracy tili ndi nthambi ya namba 4 akupatula pa president mabwalo ndi nyumba ya malamulo ndi inuyo olemba nkhani ndiye tikufunseni funso kuti mutazindikira kuti nthambi si kutithandiza mwatani muitenge foni mwayimbira na malomba ndi amene amayankhulira boma mwafunse kuti I think zikuoneka kuti pali gapo ya civic education tigwirizane nanu sitisusana pamenepo palidi gapo koma amene atayankhe si anamiwa si makomo lidali kuno andi amene amayankhulira boma panopa amene akuyankhula boma ndi olemekezeka Dr. Shadrack Namalumba ayankhe funso mene kuti where is the civic education department. I think ikufunikadi mwakhulupirira maona amene akufotokozera nyanyiwe soko kuti I think information anthu sanatani sanapasidwe chimene cha sisa zaye kuti njovu inchoke nyanga chimene anthu akupangira kuti apezerepo mwayi mponena kuti mziko muno moyo ukulimba ifa chani misonkho yachuluka posachedwa apa munaona kuti boma linaonjezanso pa 16 pachaonjezerapo 1 ndiye zimene anthu nthawi zambiri akakhala pa mtendere sama mva kuti pena pake pakubaya ndiyeno pena pake pakubaya nanena kuti philosophy imene ili pano ndionena kuti tikugwisa ntchito ndume kuti omwewo ochepawo asingulipirabe misonkho mwapita mwamba mmalo moti tikanaonjezera going forward boma liganize pamene papa kuti anthuwa tapanga overtax misonkho yachuluka ndiye tipeze njira zina ndifakati manena kuti simungamunene mmalawi kuti ndi illegal gold miner amene ndi informal tipange formalize amene aja mmalo moti tizifuna kuonjezera pa 16% kuonjezera pa 1% VAT jakile 17.5 tiyeni imenye 1% imeneja tikamutenge ku migodi tikamutenge ku Jamestown tikamutenge ku ulimi wa Sabola normal way of doing things nano kuti misonkho isimapite mwamba anthu omwe ochepaja tisaonjezere misonkho ina koma tionjezere munete mumuko ndemo tibwerese anthu ena kuti sakulipira msonkho. That should be the way forward going forward. Ndifa kuti mali mena kuti a minister fa MRA yetu pamwamba pa minister yake ndo mwaja finance acha tikunalibe kuti we still demand a turn around strategy many these we cannot proceed many zidilimu sitingangodali IMF chifati manena pacha kuti ngongoleso zachuluka sitingangodali la World Bank tikuyeneka kuti khale bingu amakwisa ntchito ma chizungu amati homegrown approaches panopa we need homegrown approaches tilimo anthu 23 million mziko muno ma university aja nasegulwa jama 1950 chakuti 60 chakuti we have got 60 years tieni maphunziro ajambe kugwira ntchito. Let's bang heads. We should find a better way to say zikoli pa situation mean tisakane ngati kuti we are not helpless. No, we are endowed with natural thinkers tilima think tanks tieni tipeze njira na kuti we should cast the net wider ya tax revenue osati kumakwera misonkho mapita mbali tisinthe kachitwe ka zinthu. Now awawa atambwale amene amapanga malonda awa atengera mwayi kuti boma labweresa misonkho yambiri ndiyeta anamiza anthu kuti EIS ndi misonkho si misonkho akunama ndi unibwereze pano kuti akanakhala kuti anthu akutifunira zabwino awawa akanayamba kweza kale malipiro anthu athu amene akuvutika mashopu mawo ndibwereze pamenepo. If these Asian Malawians of Asian origin were sincere enough and kind with us, they should have improved the welfare of the people that are being exploited in their shops. 2, they should stop using our people to shield them in tax invasion. 3, if they were serious enough, they should have given us my resources to mobilize kuti mulandu wa mapeto uja uthe 16 billion. So awawa atambwaliwa akupezerapo mwayi kunena kuti boma lidabweresa kale misonkho ina ndiye kumabwera kuti abweresa misonkho wina mwachisanso misonkho wa nyumba sunalembedwe lero ndani nakale kuti MRA simalemba malamulo pamwida ku parliament uko
ndi aphungu tili nawo aphungu 229 amakakumana kumene uja amakavomerezana nyumba iliyonse ya renti azilipira chani msonkho ndi akabwera kuno azizemba iyayi no akuluakulu musamatitole. So chimene ndikupempha pano kuti Amalawi tisegule maso. Ndinanena ndibwereze pano kuti pogwirizana ndi lingaliro ili sitikuyikira kumbuyo misonkho yopsinja Amalawi. Ife takhala pano ndife anthu omaliza kuti tikaombere m'manja zinthu zopsinja Amalawi. Koma chimene tikunena pano chonena kuti chinthu ichi chitithandiza kuti boma litolere ndalama zokwanira. Akatolera ndalama zokwanira mwina misonkho ina isikako. Chifukwa msonkho wake ulipo ndi 17.5% VAT umene timapereka mukagula. Imapereka ndinu. Amapereka so gula uja. Fa ugula uja chinthu chongati chifuna 100 kwacha. Iye amayika 100 kwacha yake ndipo pamwamba pa amayikapo 17% ndiye ndalama yake ndi imene safuna kuti zipita kwa MRI. Chimene chavuta apa ndi ulule. Chavuta apa nchonena kuti mbuyo musemu system yoyambirira ija inu amazizi mukakhala kuti magula mawiri bala 20. MRI simaziwa kuti mali bala 20. Fa kwa MRI uja makana miza kuti alipo 10. Ndi anthu angodabwa amalira amazizi angu endera magali motodula kwa economy si kuenda. Samanena. Pano pa system iyi izinena kuja kuti mawiri bala 20. Agulisapo 5. Agulisapo 6. Chabwino katundu anthu ena kudandaula kuti magesi system imeneyi imakhala kuti ikhoza kugwira ntchito 72 hours. So palibe wa business langa tinamize kuti angalole phone yake itime 48 hours. Wa business amene ndiwaboza. So magesi akutima timadi inde tivomere koma anayikirapo njira. Mukangochaja pang'ono tizibwerera zonse zicha. So apapa akulu ulendo uno nkhani tionerane takhati kunamizana kwa nthawi yayitali. Ndina anena kuti ulendo uno ndi mkulukuta moyo uyu anthu aja koma aja movutikira. Ndisindike pano kuti awawa amwenyewa sikuti akutizunza okhaya anapanga maubale ndi nduna maminister umbo ndili nawo. Ulendo uno muja koma muja movutikira. System iyi yabwera kuzakhala. Ngati mufuna kutithandiza mutithandize tikatolere ndalama za kumapeto. Zikomo kwambiri. Chifukwa cha nthawi mwina tilandire funso lomaliza kwinako comrade Nkhoma akhalapo mpano muyankhula nawo 1-on-1. Comrade Nkhomayi ndi regional coordinator wa SIDED ku chigawo cha kumpoto ndiye mwamuona kuti nayenso ni munthu woti saupa mafunso kwa ku SIDED sitipanga chonse chobisa kapena ku civil society sitipanga chobisa paja chimenecho sitiopa mafunso. Koma chifukwa cha nthawi timaganiza kuti munthu lole pabwere funso limodzi lomaliza kena akamucheza nawo 1-on-1. Yeah, if you pali funso lomaliza. Okay. Ngati palibe anthu ena angakaucha blanket 30 seconds. Mukayambire uko aliyese anene mawu maliza 30 seconds. Zikomo kwambiri achinyamata tiye ndikhaleni careful ndi kulondoloza misonkho yathu. Chifukwa ngati sitilondoloza misonkho yathuyi ndi dziko lathuli sitikulikonda. Tiona anthu ena ndithu akuyendera magalimoto opuma kudzera ndalama ya misonkho yathu. Ndi zimene zoti salole ndithu tigwirani manja achinyamata tilondoloze misonkho yathu. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri ndizomvetsa chisoni kwambiri kuti apolisi ndi MRA ndi andale ena amathandizira mchitidwe wozembetsa mchitidwe wochita malonda kuzembetsa katundu. Izi sizikuoneka bwino. Tiyeni tiyesetse kuti Malawi apite patsogolo tiyesetse kuti Malawi apite patsogolo tipereke misonkho yathu molowa manja kuti dziko lathu lipite patsogolo. Izi sizikuoneka bwino zomazembetsa katundu apolisi a MRA ndi andale ena. Zikomo. Chabwino ankhani omazembetsa katundu ni nkhani zomwe ndizovuta kwambiri. Zimenenso kwa anthu ambiri omwe ifeyo tili kumakhala patsogolo kukana ndithu njira imene ya EIS tili kumayenda tili ayi imeneyi ndi njira ine ndithu akufuna ifenso kutivula zaso ife tomwe iyayi. Zimenezi ndi njira zomwe ndizothana ndi kuzembetsa katundu mdziko muno. Ndi osa amene ifeyo tikumamva mati ayi njira imene siyabwino
ndi masmugglers ndi tikane ndithu njira imeneyi kuti ankhani kuzembetsa katundu kuthe. Ifeyo atili pano kupanga support EIS. monga amene nanenerapo kale zokhudza EIS, amalawi lulena kuti chimvetsetse kuti EIS si msonkho koma ni njira yofuna kuteteza inu nomwe amabizinesi, kuti mabizinesi anu musamaberedwe komanso pazikhala chilungamo osati ikatere milandu ayapa inatere ayapa inatere. EIS uthetseratu milandu imeneyoyo fa ngati iweyo wapanga zonena kuti momujana anayelekezera bwana kuti woda katundu wambirimbiri uzioneratu kuti katundu wanga ukhala motere komanso sungabise sungathawe kuti ayi natenga zitenje 10 ku Tanzania mpomwe zitenjezo mwina ni over 10 ayi. EIS si msonkho koma ni njira yoteteza amalawi kukana kuberedwa kwambiri sikumu. Ufulu opereka msonkho ndi wa nzika ina iliyonse ya Malawi. Ndiye popereka msonkho ndi njira imodzi yoonetsetsa kuti ifeyo nzika tikuthandiza boma pa chitukuko, chifukwa ndalama iliyonse imene imaperekedwa msonkho imagwira ntchito. Ndiye tikuyenera kuti nzika ina iliyonse ikhale yokhulupirika popereka msonkho, pasakhale chinyengo, pasakhale kuzembetsa. Ndi ntchito ya boma komanso maseso kuti tithandizire kugwira ntchito imeneyi. Zikomo kwambiri. Mdziko muno tili ndi malamulo amene akuyikira kumbuyo ma criminals. Ngati mukumbukira bwino Cashgate ndalama za nkhani zinabedwa, anthu anavutika muzipatalamu, mabanki palibe banki imene analandira chilango. Pano tikudandaula nkhani za amalisi, abanki angotivinisa muzina la malamulo. Apapa kuti tafunse mwanaye kuti atiuzeni nkhani ya mapeto ili pati, atiuza kuti tax confidentiality. Kuti tifunse kuti ndalama izayenda bwanji, timauzidwa kuti state security. Akuluakulu nthawi yakwana kuti tiyambe kumayang'anisisa malamulo ambiriwa akuthandiza makrimino to loot and plunder. Inu ndine tikuvutika, anathu akuvutika. Mukaona wina aliyese akupanga mgwirizano, kaya ndi nduna akupanga mgwirizano ndi mwenye, kaya nduna akupanga mgwirizano ndi China, amene ni macriminals. We should report 672 muyankhula ndi anthu kwe mwanaye akupasa namba ya chinsisi mwauze zimene zikuchitika. Komanso ngati simukakhulupirira ife kusidedi muti yankhula mutipeza pa 4384 namba ya ulere. Mulilongwe mumadusa flower kumachita kuona kuti uyo akupanga smuggling, nsewu wa mchinjiwo, nsewu wa mitundu, kumadusa malodi bloko a polisi awiri. Simweke ndamfunso wa polisi wina kuna kuti iya isi ntchito yanga imene ndi ya ntchito ya polisi yenaja ndinamva chisoni. Let's wake up. Miyala yathu ya migodi ndiye tisakambe ikupindulira anthu akunja. So nthawi yakwana kuti amalawi amene mukutimvera pano tiye tisiye kupusisidwa, tiye tisiye kuombera mfiti m'manja. Awa ambiriwa amene akuyankhula lerowa, amene akulira ndi EIS wa safuna dziko zabwino, afuna azipitirira kutombera mapira pamutu. Zikomo kwambiri, tinayamba ndi pemphero, mundilole tiseke ndi pemphero. Zikomo kwambiri kuti munali pomwepo. Pamene tafika apa ndi pansiriziro pa msonkhano wa atolankhani umene mabungwe osiyanasiyana omwe saboma anapangisa kuno ku Korean Gardens kulilongwe. Makamaka mutu wa nkhani umene watibweresa pano ndikuti mtundu wa Malawi wapemphedwa zokuti asadane ndi njira imene yotolera msonkho ya
EIS, electronic invoicing system, imene kwambiri imathandizira kapena kuti kulondoloza moyenera kuti katundu akugulidwa motani komanso kuti msonkho uchosedwa wa ndalama zingati. Ndiye pamayambiriro pa msonkhano umenewu mkulu wa bungwe la SIDED anapemphaso makamaka ananena zokuti andale amene akuyendesa kafukufuku wa ndege imene inachitika ku Chikangawa akhale zoti akubweresa nkhani poyera kuti mtundu wa Malawi uziwe zoti nkhani inayenda bwanji, komanso apempha zokuti mafumu athandizeko makamaka anthu awo mbali ya kujikwawa kumbali ya nkhani ya kampani ja inasekedwa ya Prescan. Ndiye zambiri zakambidwapo ndithu mabungwe amene anali pano ndi a Citizen League, Zuzu Caucus, Youth Alliance, Drug Fight Malawi, komanso Mchinji Youth Life. Nali ndine Grace Magawa, makoma nonse.